Ҫӗнӗ ача сачӗ ҫӗклемелле, ҫулсем тумалла, усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле, ытларах инвестици явӑҫтармалла. Шупашкар районӗнче экономикӑн тата социаллӑ пурнӑҫӑн ҫур ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнипе пӗрлех тӗллевсене палӑртрӗҫ. Анлӑ лару Кӳкеҫри культура ҫуртӗнче иртрӗ. Унта правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин хутшӑнчӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Тӗлпулу савӑнӑҫлӑ самантран пуҫланчӗ. Иван Моторин премьер-министр ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунисене республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвӗсене парса чысларӗ. Ҫемьесем ҫурт-йӗр хӑпартма е туянма социаллӑ тӳлев тивӗҫнине ҫирӗплетекен свидетельствӑсем илчӗҫ. Телейлисен йышӗнче Смирновсем те. Вӗсем ултӑ ҫул Ҫамрӑк ҫемье программӑпа черетре тӑнӑ. 2015-мӗшӗнче Михаилпа Ольга ҫурт туянма кредит илнӗ. «Молодая семья» программӑпа свидетельство илтӗмӗр ӗнтӗ. Ҫак свидетельствӑпа укҫа-тенкӗне ипотека кредитне татса пӑрахасшӑн. Пӗтӗмех татасси пулмасть-ха ӗнтӗ. Юлашки юлнине ӗнтӗ татса пӗтерӗпӗр мӗнле те пулсан. Вӑл нумаях мар. Паянхи йывӑр саманара ӗнтӗ ҫамрӑксене ҫавах тӳлеме йывӑртарах, ачасене ура ҫине тӑратмалла. Вот, кун пек укҫи-тенки ҫӗрпин те вӑл самай пысӑк ну, да, пулӑшу. Ҫавӑн пекех ларура Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗ ята илнисене чысларӗҫ. Галина Столярова тӗрлӗ предприятипе организацире вӑй хунӑ, чӗрӗк ӗмӗр бухгалтерта тӑрӑшнӑ. Пенси ҫумне хушса тӳлени уншӑн пысӑк пулӑшу. Питӗ лайӑх программа тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен маларах вот 40 ҫул ӗҫлемелле пулнӑ. Вӑл российский законпа пӗрле пӑхӑнса вӑл 40 ҫул. А пире халь ҫак хамӑр Чӑваш Республикинче пурӑннӑ май пире 37 ҫул ӗҫленӗшӗнех ветеранский параҫҫӗ. Тата ӗҫ пенсийӗ ҫумне вӑл хушса пулать. Ҫавӑнпа пире лайӑх тесе шутлатӑп эпӗ. Ӗҫ кӑтартӑвӗсемпе район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Дмитриев паллаштарчӗ. Хуласене тирпей-илем кӳмелли программа пулӑшнипе ялсен сӑн-сӑпачӗ палӑрмаллах улшӑнса пырать. Сӑмахран, Тренкассинче асфальт сарнӑ, кӗҫех ача-пӑча лаптӑкне йӗркене кӗртмелле. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне кунта канупа спорт вырӑнӗ хута каймалла. Пӗтӗмпе 4 миллион та 800 пин тенкӗлӗх ӗҫ тума палӑртнӑ. Тутаркассинче вара ҫул сарма, спорт лаптӑкӗпе ҫӗнӗ сквер тума палӑртнӑ. Муниципалитетра пӗтӗмпе 19 программа аван пурнӑҫланать. Фермер хуҫалӑхӗсем районта лайӑх аталанаҫҫӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ ӳснӗ, сӗт сӑвӑмӗ хӑпарнӑ. Сӑмах май, ял хуҫалӑх таварне тирпейлессипе Шупашкар районӗ ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Кунта патшалӑх витӗмӗ те пысӑк. Кӑҫал ҫур ҫулта 11 усламҫӑ пурӗ 19 миллион тенкӗлӗх пулӑшу тивӗҫнӗ. Паллах, ҫитменлӗхсем те пур. Районта усӑ курман ҫӗр нумай. Вӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе чылай тӑрӑшмалла. Иван Моторин ҫӗнӗ садик тӑвас ыйтӑва та ҫӗклерӗ. Раҫҫей Правительстви укҫа-тенкӗпе пулӑшма хатӗр. Анчах та вырӑнти пуҫлӑхӗсен хастартарах пулмалла. Ҫавӑн пекех ҫулсене юсассипе ҫыхӑннӑ килӗшӳсене туса пӗтермен. Ларура пухӑннисем правительство председательне чылай ыйту пачӗҫ. Пӗрисем футболла вылямалли лаптӑк тума ыйтрӗҫ, теприсем Лапсар ҫывӑхӗнче машин нумай пулнипе кӑмӑлсӑр. Премьер-министр ҫивӗч ыйтусене район ертӳҫисемпе тата правительствӑра сӳтсе явма шантарчӗ. Канашлӑва пӗтӗмлетсе Иван Моторин районта пурӑнакансене малашне те пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрма, инвестици ытларах явӑҫтарма, ҫитменлӗхсене пӗтерессипе пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.